Yeah. Good morning, good morning. Amaranza. Yeah. Bwera. Pajado 200,000 ndalandira ya bando. Yeri nipangire Bully Alexius Kamangira. Koma imene sindupangira Bully Alexius Kamangira. Igwira ntchito yomwe ine nimatani kodi nimagwira. Yeah. Okay, ngani si imene. Ngani ndiya George Kasakula. A George Kasakula achosedwa ntchito. Chikalata chowachosa ntchito a George Kasakula chatuluka. Popanga abuse office. George Kasakula wina aliyese tangochula za George Kasakula director amene anali director wa MBC. So ine sindifuna kubwereza china chilichonse chomwe kulankhula mmene achosera George Kasakula kapena chani, koma nkhani yomwe ndili nayo panopa ndiyonena kuti komiti yomwe inayitanisa a George Kasakula kuwapasa kalata yowachosa ntchito, tikufuna kunena kuti a George Kasakula awayitanenso. A George Kasakula apereke ndalama ku MBC. Ma programu yatimvese ima kwana 30 minutes. And committee yomwe disciplinary committee ifufuze mitengo yomwe MBC ili nayo munthu akamaulusa program pa TV or pa radio. Program yatimvese inali ya 30 minutes. Ndiye timafuna kunena kuti a George Kasakula ma program onse amene anaulusidwa pa TV, program yatimvese alipiridwe. Chifukwache china chiyonse chimagwirisidwa ntchito pamene pachapo ndi chinthu cha boma. Misonkho yathu ndiye sizoti kuti basi nkhani yona kuti ayi ni a George Kasakula ntchito yatha. Chifukwa ngati akuchosedwa ntchito a George Kasakulawo ndiye kuti analakwisa, apezedwa olakwa. Ndi chomwe analakwa a George Kasakulacho chikuyenera chitani kodi chilipiridwe. Yes, tionesesa kunena kuti izizi zatani kodi zachitika, noti kungowauza kuti a George Kasakula basi ntchito yatani kodi ntchito yatha. Ena nkumadabwa kuti a George Kasakula mukubwera lero akilifu chinyama kulankhula zimene zikwani. A George Kasakula anachosedwa kalekale. Ayi, George Kasakula anangoyimisidwa kuti afufuze zina ndi zina zomwe waona kuti iwowo amapanga abuse office. Nawo lerolo kalata yatuluka kunena kuti zifukwazo ndizokwanira zoti a George Kasakula achosedwe ntchito. Koma mfunso nkumati kuti angochosedwa ntchito basi. Wina nesa kuziwa kunena kuti munthu kuti akauluse malonda pa MBC amayenera kuti alipire. Alipire. Ndeso George Kasakula
anali ndi program yomwe imatenga 30 minutes andi imauluka kawiri pa sabata. Ndiye kuchokera pa nthawi yomwe anayamba program imeneyi timafuna kuti awerengedwe kuti panaulusidwa mapulogalamu angati andi ndalama zake ndi zingati. Ndalama zimenezi George Kasakula alipire. George Kasakula alipire. Andi zikhala ndi George Kasakula kuti akatenge ndalama kwa amene amatani kuti amatumawo kuti azulusa program imeneyi chayo pa wireless ya boma, program ya ndale yomaoneseratu mbali yomamenyera kampeni chipani. Zikhala ndiwe kuti akatenge. Koma tikuzoona kuti kuchosedwa kwa George Kasakula pali ndalama zokuti atani kuti alandire. Before ndalama zimenezo zisanaperekedwe, tikufuna ndalama za program ya Timvese 30 minutes andi pawika machitika kawiri. Andi situzwapo kuthaja aka anayipangika angati kaya pa 2 years anapangika angati. Zifufuzidwe zimenezi andi ndalama zimenezo ziperekedwe. Apa Amalawi ifeyo siri kuseka pa nkhani yonena kuti wina aje basi akangosongoneza mu office zizingothera una kuti ayayi ntchito angochosedwa ayi. Komanso akuyenera kuti alipire dipo la chinthu chomwe iyeyo analakwisayo, kuti anthu ena atengerepo yani kuti atengerepo phunziro. So disciplinary committee ya MBC nkhani ndi imeneyi. Tuzowa kuti muchita nayo. Kwenaso tifuna tithokoze Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chokuti akamva zokambakamba akumatengapo action. After pataululika kuna kuti zipatala zathu anthu akulipiritsidwamo, lero kwatuluka chikalata chonena kuti asapezeke wogwira ntchito mchipatala akusegula chipatala chake or pharmacy. Nkhani yabwino kwambiri. Osamazichedwera zinthu pamene pakupangika chinthu pomwepo pazibwera action. Osati akwantere basi akamva zinthu kunena kuti ayi ndizachosa akazatani kuti ndi cheni zisankho zikadusa. Amene akupaswesa mafuta nzachosa. Tufuna nsogolona kuti pampo pamene pangochitika chinthu action izioneka palipo kuti izioneka pamenepo. Anthu azichita nayo ntchito mantha. Ntchito ya boma anthu azichita nayo mantha. Misonkho ya boma anthu azichitani kuti aziopa. Tithokoze Professor Arthur Peter Mutharika pakufulumira kupanga ziganizo pamene waone chotani kuti chilakwika kumeneku ndiye kukonza chani kuti kukonza Malawi. Thank you.